بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса 22-гӀа терхьаш дӀадевли вай, 21 марха дӀадаьлла вай тахана, даьллий? Алхьамдулиллах. ТӀаьххьалера 10 де дӀадоьдуш ду шуна. Сийсара вай хьахийна йолу тема тӀаьххьалера 10 буьйса, мархий баттахь йолу тӀаьххьалера 10 буьйса хьахийра-кх вай. Тховса вай хир долчу дарс цӀе في الاجتهاد في العشر الأواخر وليلة القدر, оцу тӀаьххьалерчу 10 буьйсин чохь къахьегар, оцу Лайлатул-Къадр буьйсангахь къахьегар. И нислуш хилахь, цу 10 буьйсин юкъахь нисъелча. في هذه العشر المباركة, оцу беркате долуш долчу 10 ден чохь, оцу 10 ден буьйсин юкъахь, ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйса ю, التي شرفها الله على غيرها, кхийолу буьйсанаш тӀехь Дала езйина йолу буьйса ю иза. ومن على هذه الأمة بجزيل فضلها وخيرها. Дала хӀокху умматан къаьсттина доккха дика дина оцу буьйсанашций. أشار الله بفضلها في كتابه المبين، فقال تعالى, сийлахь долуш долчу Къуръан чохь Дала и беркате буьйса хьахош аьлла: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Оха баккъалла и Къуръан доссадина беркатечу буьйсина. Лайлатул-Къадр буьйса цигахь лууш. وصفها الله سبحانه بأنها مباركة. Сийлахь волуш волчу АллахӀо и буьйса беркате ю аьлла куц хӀоттийна цунна, хӀунда? لكثرة خيرها. Оцу буьйсан долуш долу дика дукха долу дела. وبركتها, и беркат а доккха долуш йолу дела и буьйса. وفضلها, шен ял а, мел а дукха болуш и долу дела и буьйса. فمن بركتها أن هذا القرآن المبارك أنزل فيها. Оцу буьйсин беркаташах ду шуна боху, сийлахь долуш долу Къуръан шена чохь доссадан доладийна долу дела. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсина долийна ду и доссадан. ووصفها سبحانه بأنها يفرق فيها كل أمر حكيم. Массо а хьикмате долуш долу хӀума шена чохь къастош буьйса аьлла ю иза. يعني يفصل أو يفصل من اللوح المحفوظ إلى الكتبة ما هو كائن من أمر الله سبحانه في تلك السنة من الأرزاق والآجال والخير والشر وغير ذلك. Цу буьйсина, Лайлатул-Къадр буьйсина, стигалара маликаш охьадуьсуьйтира-кх вай, шайн царний цхьаьна Жабраил малик долуш. Уьш охьадуьсу заман чохь ворхӀалгӀа стигала тӀехула долуш долу Лавхьул-Махьфуз. Лавхьул-Махьфуз иза АллахӀо уггар хьалха кхоьллинарг къолам бу аьлла ду-кх, юха иза къолам ега, Лавхьул-Махьфуз къолам. Оцу къолам ега АллахӀо ша хӀума кхоллале хьалха, ша долу хӀума кхоллале хьалха дӀаязде аьлла омра дина аьлла ду. Ша долу хӀума хир дерг, и хир далахь, цуьнан массо а кепара вариант ша дерриг дӀаяздайтина оцу къоламе. Предопределение хила мел дезаш долу хӀума. ХӀора шарахь и маликаш хӀокху Лайлатул-Къадр буьйсина хӀокху латта тӀе охьадуьсу заман чохь, цу Лавхьул-Махьфуз чуьра хӀокху шаран, хӀокху латта букъа тӀехь лелае езаш йолу информаци оцу Лавхьул-Махьфуз чуьра оцу маликашка хьайоуьйтуш ю аьлла ду. ХӀокху латта тӀехь, латтанна дуьххьара тӀехула йолуш йолу стигала тӀехь долуш долу жайни чу дӀаяздойту боху иза. Цу чуьра поэтапно хӀора шен хьоле хьаьжжина охьа а доссадеш иза. И ду эццахь цо дуьйцуш дерг, Лавхьул-Махьфуз чуьра охьадоссош дерг. Юха, и буьйса са хиллалц маьрша ю аьлла Къуръан чохь Дала. حتى مطلع الفجر, Ӏуьйре хьакхетталц. Лайлатул-Къадр буьйса йолчу буьйсина малх хьакхетталц, малх хьалакхетта болабаллалц, Ӏуьйра хан хиллалц ю иза боху. يعني أن ليلة القدر تنتهي بطلوع الفجر, Ӏуьйре хьакхетарций дӀайолуш ю цуьнан хан, لانتهاء عمل الليل به, буьйсин бохуш долу, буьйсин Ӏамал бохуш дерг дӀадолуш долу дела, и Ӏуьйре хьакхетарций. Цул тӀаьхьа боху: وفي هذه السورة الكريمة فضائل متعددة لليلة القدر. И Лайлатул Къадр хьехош доьссина долуш долу аятехь масех дозалла ду боху оцу буьйсанна хьокъехь. Уьш хӀинца дагардан гӀерташ ву иза, ялх билгалдаьккхина цо уьш. الفضيلة الأولى, хьалхара цуьнан деза хилар иза, أن الله أنزل فيها القرآن, АллахӀа цу Лайлатул Къадр буьйсанна Къуръан доссийна. الذي, иштта Къуръан ду иза, فيه هداية البشر, нах нисбар ду цу Къуръан чохь, وسعادتهم, и нах декъала хилар ду оцу Къуръанций, في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь. Оцу кепара долуш долу хӀокху Ӏаламан, пайхамар заман тӀера дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде кхаччалц йолу заман чохь нийсо, декъала хилар долуш долу Къуръан шена чохь, оцу Лайлатул Къадр буьйсанна чохь доссадаро, цо тӀенисдо вай и Лайлатул Къадр буьйса еза меттиг цуьнан хилар. Кхетий шу, и ду цо ала лаьаш дерг. الفضيلة الثانية, шозлагӀа цуьнан дозалла, ما يدل عليه الاستفهام من التفخيم والتعظيم قوله. Къуръан чохь Дала хаттар деш, сецца хаттар ду иза, шен ответ чохь долуш. وما أدراك ما ليلة القدر. Хаий шуна тӀаккха и Лайлатул Къадр бохург хӀун ду? Аьлла, АллахӀа вайга хоттуш хилар, то есть и мел еза ю. Шуна ца хаьа иза, и мел еза ю, и мел еза ю хаий шуна аьлла Дала и, вайга и цунна цхьа хаттар деш санна и олуш хилар, цо тӀенисдо вай боху, и цунна чӀогӀа еза меттиг хила езаш ю АллахӀа, иштта вайга и чӀогӀа аьлла делахь. الفضيلة الثالثة, кхозлагӀа деза хӀума цунна тӀенисвеш долу, أنها خير من 1000 شهر. 1000 баттал а гӀолехь ю и цхьа буьйса. Ӏелим наха боху, 1000 баттал а цхьа буьйса еза ю боху, не как буьйсанаш, а ахь хӀокху Лайлатул Къадр буьйсанна дина долуш долу Ӏибадат. Оцу цхьана буьйсанна ахь дина Ӏибадат. 1000 баттахь ахь саца а ца соцуш дина долуш долу Ӏибадател деза ду иза боху. Оццул еза ю и цхьа буьйса. Цхьана буьйсанна ахь ламазаш дахь, Къуръан дешахь, Дела хьахавахь, доӀанаш дахь, саха а лахь, хьо оцу буьйсанна чохь ахь дина долуш долу Ӏибадаташ, ойла еш, 84 с лишним лет саца а ца соцуш ахь дина Ӏибадат санна дӀаяздеш ду хьуна иза. Одна ночь. Адам дукхахьолахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах 60-70 цу юкъахь бен вехаш вац боху. Адамаш хӀокху дуьнен чохь дехашчул а йоккха заман чохь ахь Ӏибадат динчул а яздеш ду хьуна цхьана буьйсанна дина Ӏибадат. А ахь хӀора шарахь и мархий бутт лара а беш, къаьсттина и тӀаьхьалера 10 буьйса хӀора шарахь ларъеш хилча, тӀаккха Лайлатул Къадр буьйса мацуза ларйина хуьлу ахь хьайн дахарехь? Мел буьйсанаш хуьлу ахь тӀаккха ларйинарш? Цундела аьлла ду пайхамар цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа шиъ сахьаби хилла, ши доттагӀа. Вай хьалха хьахадира моьтту суна. Шиъ гӀазот, цхьаъ чӀогӀа гӀазотан тӀера хилла, важа Ӏибадат, марханаш, оцу хӀуманна тӀера чӀогӀа хилла Ӏибадатан. Цаьршиннах цхьаъ гӀазотехь дӀакхелхина цхьана шарахь. Цул тӀаьхьа и дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан доттагӀа кхин цхьана шарахь ваьхна, шо даьллачул тӀаьхьа кхелхина. И шиъ а вовшах волчу стагана гӀенахь гина уьш шиъ. ГӀенахь гича, гӀазотехь кхелхинчул а важа, цул тӀаьхьа шо даьккхинарг цул а везачу уровень лакхахь гина цунна гӀенахь. Ткъа пайхамаре дийцина цу сахьабичо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шиъ сахьаби гира шена гӀенахь. Иштта хьал дара цаьршинна. ГӀазотехь кхелхинарг вацара лакхара, важа вара цул а цхьа шаг лакхара, цхьа этап лакхара, цхьа даржа лакхара аьлча. Пайхамар аьлла, кхо сецца хӀунда волу аьлла цуьнга. И гӀазотехь дӀакхелхинарг, дӀакхелхинчул тӀаьхьа кхин шарахь ца ваьхна важа аьлла цо, ваьхна аьлла. Цу шар чохь ламазаш ца дина цо, дина. Цу шар чохь мархий бутт ца кхаьбба цо, кхаьбба. ТӀаккха АллахӀо цул сов дарже гайтина хьуна иза, аьлла. И гӀазотехь кхелхина ваша. ХӀунда цо цу шар чохь мархий бутт кхаьббина, Лайлатул Къадр буьйса лара а йина, цо шена хаза нехан санна йоккха яьлла, йоккха ял яьккхина. И гӀазотта цунна шен даржаш ду. Оцу гӀазоте пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 100 даржа ду аьлла. 100 степеней. Уггар лахарчунний, цунна тӀехулахь долчунний юкъахь 500 лет расстояние йолуш. Лаьттанашний, стигалашний юкъахь йолу расстояние йолуш ду, 500 лет расстояние йолуш. ТӀаккха хӀоран юкъахь по 500 хилча мел хуьлу иза? Царах уггар лакхара даржа дерг иза, шена тӀехь декхар а доцуш, цӀена Делан дуьхьа гӀазотехь на поле битвы дӀа а тухуш, хьа а тухуш, Оцу гӀазот поле битвы тӀехь дӀакхелхинарг ву боху. И уггар лакхара дарж ду боху. ЦӀена Делан дуьхьа, цхьанна кепара рияъ доцуш, показуха, цӀе яккхийта доцуш, тӀаьхьадекхар доцуш, шен цӀена а волуш АллахӀна дуьхьал дӀаваханиг ву, и уггар лакхара оцу даржашах ву. ТӀаккха оцу гӀазоте даржашах дарж ду, масалан, доьзалхо чухъеш зуда, и доьзалхо дуьнен чу волчу заманчохь оцу хилла болуш болу ницкъах елла йолу зуда, масалан. Хи чу вахана велларг, цӀерга вагийна велларг, цхьа чӀогӀа цамгаро вийнарг, и цхьа къиза велларг, уьш а оцу даржаш юкъахь бу аьлла ду. ШахӀидий даржаш ду, цу юкъахь бу уьш аьлла ду. АллахӀан къинхетам бу иза. Юха الفضيلة الرابعة, диъолгӀа дозалла цунна: أن الملائكة تتنزل فيها وهم لا ينزلون إلا بالخير والبركة والرحمة. Цу буьйсанна бен маликаша оцу кепара дукха. Ша долу малик охьадуш, цаьрца цхьаьна Жабраил охьадуш. Оцу кепара цхьа а буьйсанаш, и Лайлатуль-Къадр буьйса йоцург мархий баттахь йолу кхин буьйсанаш Дала язйина яц. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и маликаш дуьнен чу охьадуьсуш ма дац боху, нагахь санна оцу буьйсангахьа дика а дацахь, беркат а дацахь, къинхетам бацахь. Цундела къинхетам, шена чохь къинхетам болуш, беркат долуш, хаза нехан санна доккха дика долуш буьйса ю иза. الفضيلة الخامسة, пхоьалгӀа и буьйса еза лоруш долу хӀума иза, أنها سلام, маьрша ю иза боху. И буьйса маьрша ю аьлла Къуръан чохь Дала. لكثرة السلامة فيها من العقاب والعذاب بما يقوم به العبد من طاعة الله عز وجل. АллахӀо цу буьйсанна шен лайша Ӏазапах, бекхамах хьалхабуьтуш болу дела. Цара деш долуш долу Ӏибадаташций, уьш АллахӀан муьтӀахь хиларций. Вежарий, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху мархий баттахь хӀора буьйсанна АллахӀо цхьа тоба жоьжахатех хьалхаюьтуш ю боху. Жоьжахате баха хьакъ хилла болу нах бац, хӀокху мархий беттан дозалла, хӀокху йоккхун меттиг дукха йоккха йолуш, АллахӀо хӀара тоба жоьжахатех хьалхайти ша. ШолгӀачу буьйсанна хӀара тоба жоьжахатех хьалхайти ша. Цундела ду деза дикий дехча хӀокху мархий баттахьа, я АллахӀ, хӀокху мархий баттахь айхьа жоьжахатех хьалхабаьхна аьлла базийначарах дехьа тхо бохуш дехар. الفضيلة السادسة, ялхолгӀа хӀума, хӀара мархий баттахь хӀокху Лайлатуль-Къадр буьйса еза хиларна тӀенисвеш, أن الله أنزل في فضلها سورة كاملة تتلى إلى يوم القيامة. Оцу мархий беттан хьокъехь, оцу Лайлатуль-Къадр буьйса хьокъехь АллахӀо шен цӀарах аят доссадина хилар. Къематде кхаччалц бусалба нах деша а доьшуш, и лела а деш. Оцо тӀе нисдо вай и Лайлатуль-Къадр буьйса еза меттиг цунна хилар. ومن فضائل ليلة القدر ما ثبت في الصحيحين. Оцу Лайлатуль-Къадр буьйса дозаллина тӀе нисвеш, имам Бухарис, Муслим шен жайнича, шаьшшин жайнича хьахийна долуш долу достоверный хьадис ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина долу, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира аьлла: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا, Лайлатуль-Къадр буьйса ламаш деш, Ӏибадат деш, Дела хьехош, дикачу хӀуманна тӀехь и денйинниг мила валахь, АллахӀах теша а тешаш, Делегара ял мела хиларе са а туьйсуш, цунна غفر له ما تقدم من ذنبه, и буьйса тӀеяле цуьнгара девлла долу къинош АллахӀо гечдийр ма ду цунна аьлла. Оцу хьадисо АллахӀо хьуна цу буьйсанах беркат а дина хьан къиношна гечдеш хилар, ахь и ларъяр бахьана долуш Ӏибадат деш. Иза оцо тӀе нисдо вай, сийлахь волуш волчу АллахӀо и буьйса езйина хилар. وليلة القدر في رمضان, Лайлатуль-Къадр буьйса мархий баттахь ю иза. لأن الله أنزل القرآن فيها, сийлахь волуш волчу АллахӀо цу буьйсанна Къуръан доссадан долийна, وقد أخبر أن إنزاله في شهر رمضان, ша и доссадар мархий баттахь дара аьлла Къуръан чохь ала аьлла цо. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Оха баккъалла и Къуръан доссадина Лайлатуль-Къадр буьйсанна аьлла. Юха кхечанхьа боху АллахӀо: شهر رمضان, и Рамадан бутт, الذي, иштта бутт бу иза, أنزل فيه القرآن, шена чохь Къуръан доссийна бутт бу иза. Оцо тӀенисдо вай Лайлатул Къадр буьйсанна доссийна хилар Къуръан. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, цхьана сахьабичо, Аби Зарр олуш волчо, пайхамаре, قال, элира, أنه قال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أخبرني عن ليلة القدر أهي في رمضان أم في غيره؟ И Лайлатул Къадр буьйсанна хьокъехь алахь шега. И мархий баттахь, Рамадан баттахь ю иза, я и йоцчу кхечу хенан чохь а хила йиш йолуш ю иза аьлла. قال, пайхамар элира: بل هي في رمضان, Рамадан баттахь ю хьуна и Лайлатул Къадр буьйса аьлла. قال: تكون مع الأنبياء ما كانوا فإذا قبضوا رفعت أم هي إلى يوم القيامة؟ ХӀинца сподвижника, церан асхьабашийн даим хилла ду и гӀиллакх. Цхьа дика шайна довзуш, цу диканах лаьтташ хӀара дерриг довза лаьаш хилла бу уьш. Бисмиллах. Абу Заррас боху: يا رسول الله, и Лайлатул Къадр буьйса мархий баттахь хир йолуш елахь, АллахӀо пайхамарш адамашна юкъахь мел бу, цара царна и Лайлатул Къадр буьйса Ӏадайитина, и пайхамарш адамаш юкъара дӀа ма бовла, и Лайлатул Къадр буьйса дӀайоккхуш ю юкъара аьлла хаьттира боху. قال: بل هي إلى يوم القيامة, яц хьуна, къематде кхаччалц хир йолуш ю хьуна иза аьлла. Лайлатул Къадр буьйса пайхамарш дӀабовлийра аьлла дӀайийр йолуш яц хьуна. Къематде кхаччалц ларъян йиш йолуш ю хьуна иза, аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа: ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Мархий баттан тӀаьххьалера 10 буьйсанна чохь ю элира вай и Лайлатул Къадр буьйса. لقول النبي, пайхамар аьлла дела, صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Лайлатул Къадр буьйса тӀаьххьалера мархий беттан 10 ден чохь ларъелаш аьлла, 10 буьйсанна чохь ларъелаш аьлла. وهي في الأوتار أقرب من الأشفاع لقول النبي صلى الله عليه وسلم. Нечётный буьйсанашкахь хилара вероятность йоккха ю цунна, чётный буьйсанашкахь хуьлучул а, пайхамар аьлла долуш долу дешан тӀе а тевжина. تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. И Лайлатул Къадр буьйса гуттар а чӀогӀа ларъйойла аша в нечётный буьйсанаш боху. Оцу тӀаьххьалера 10 буьйсанна юкъахь. Масалан, селхана 21-гӀа яра вайн, тахана 22-гӀа ю, кхана 23-гӀа ю. Иштта и нечётный буьйсанашкахь и хилар вероятность кхин чӀогӀа ю шуна. Юха боху имам Бухарис дийцина долуш долчу хьадисехь: وهي في السبع الأواخر أقرب, тӀаьххьарлера дисина долуш долу ворхӀ буьйсанна юкъахь и хилар вероятность кхин йоккха ю шуна боху. لحديث ابن عمر, Ибн Ӏумарс дийцина долуш долчу хьадисан тӀе а тевжина, رضي الله عنهما، أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар асхьабашах волуш волчу шина сподвижникан гира, رأوا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. Оцу шинне сахьабичунна гӀенахьа Лайлатул Къадр буьйса тӀаьххьарлера ворхӀ буьйсанна юкъахь ю бохуш, гӀан гина хилла шинне цхьатерра. ТӀаккха пайхамаре аьлла цара, صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت. Шу шина гӀан цхьатерра нисделла, дикачу хӀуманна тӀехь нисделла го шена иза, то есть цхьа маьӀна долуш нисделла го шена иза боху. في السبع الأواخر فمن كان متحريها، فمن كان متحريها. И буьйсанаш ларъеш верг мила валахь, и Лайлатул Къадр буьйса ларъеш верг мила валахь боху, فليتحرها في السبع الأواخر, оцу мархий беттан тӀаьххьарлера 10 буьйсанна юкъахь, тӀаьххьарлера ворхӀ буьйсанна чохь гуттар а чӀогӀа ларъйойла цо уьш аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وللمسلم عنه, имам Муслимс дийцина долуш долчу хьадисехь а ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التمسوها في العشر الأواخر, оцу мархий беттан тӀаьххьарлера 10 буьйсанна юкъахь ларъйойла аша и Лайлатул Къадр буьйса. فإن ضعف أحدكم أو عجز, нагахь санна цхьаъ шух гӀелвелла валахь, и лар ца луш, я кӀадвелла валахь, я масане цомгуш хилла валахь, ерриге а 10 буьйса лар ца луш хьола тӀехь и валахь бохург ду иза, فلا يغلبن على السبع البواقي, и тӀаьххьара йисина йолуш йолу, тӀаьххьара йисина йолуш йолу ворхӀ буьйса шен ницкъ кхочуш ларъйойла цо аьлла цо. Мел хала далахь ларъйойла цо и тӀаьххьарлера ворхӀ буьйса. ХӀунда цу тӀаьххьарлера ворхӀ буьйсанна юкъахь ца хилча ца йолу боху маьӀна ду и Лайлатул Къадр буьйса. Цундела иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьехна-кх вайна иза и ларъяр. ليلة القدر يفتح فيها الباب ويقرب فيها الأحباب. Лайлатул Къадр буьйсанна АллахӀо шен дикан неӀ хьайоьллу, АллахӀо шена безаш берш герга а бо. ويسمع الخطاب, ахь деш долу къамел АллахӀана дӀахезаш хуьлу хьуна. ويرد الجواب, АллахӀа жоп а ло хьуна хьан доӀан. ويكتب للعاملين فيها عظيم الأجر. Цу буьйсанашкахь, оцу буьйсанна Ӏамал еш болчу нахана АллахӀо инзаре йоккха ял а язйо хьуна. ليلة القدر خير من ألف شهر. АллахӀо ма-аллара, и цхьа буьйса 1000 беттал а гӀолехь ю шуна. فاجتهدوا رحمكم الله في طلبها. Аша къахьоьгийла, АллахӀ шух къинхетам барага, и буьйса лахарехь, и буьйса ларъярехь. فهذا أوان الطلب، واحذروا من الغفلة، ففي الغفلة العطب. Цундела хӀокху тӀаьххьалера 10 буьйсанна гӀопал хиларх, лар ца еш, ледар хиларх ларлойла шу. ТӀаккха вай юьтуш ерг йоккха шанс ю шуна, йоккха шанс ю шуна боху. Сийлахь волуш волчу АллахӀо и Лайлатул Къадр буьйса ларъян тавфикъ лойла вайна. АллахӀо цу Лайлатул Къадр буьйсанна, хӀокху мархийн баттахь цу Лайлатул Къадр буьйсанна жоьжахатех хьалха баьхна аьлла ша дӀабазийна болуш болчарах дойла вай дерриге. Вай дойла, вай дай, вай наной, вай йижарий, вежарий, хӀусамнаной, бераш, вайна безаш, вай дезаш. والحمد لله رب العالمين.